Halo rekan-rekan teknik semuanya, welcome to my channel RNI Heavy Equipment. In this moment, kita akan berbagi cara bagaimana untuk melakukan sekun pada kabel listrik ya. Nah, di sini sudah ada kabel dengan ukuran 50 mili. Bisa kita lihat ukuran kabelnya 50 mili. Sini bisa kita lihat. Nah, ini untuk ukuran kabel 50 mili. Nanti berbeda dengan teman-teman yang temui di lokasi ataupun di site. Jadi ini kabel 50 mili. Yang perlu kita perhatikan adalah isi dalam kabel ini ya, ataupun dari tembaga kabel ini berapa diameternya. Nah, ini yang perlu kita perhatikan. Kita buka terlebih dahulu untuk kabelnya. Nah, ini seperti ini. Ini teman-teman perlu perhatikan ya, untuk mencari ukuran yang sesuai dengan tool crimpingnya. Teman-teman bisa cocokkan terlebih dahulu sebelum melakukan crimping dengan mencocokkan diameter dari tembaga ini. Contoh, kita ambil contoh, ini kabel 50. Kita akan cocokkan dengan tool crimping 25 ya. Karena tool crimping 25 ini biasa setengah dari diameter kabel, itu cukup bagus untuk melakukan crimping. Nah, ini seperti ini. Nah, ini cocok ya, karena setengah dari diameter kabel ini kita akan crimping dengan menggunakan sekun 50. Nah, ini sekun 50 nya sangat cocok sekali kalau kita crimping sekun 50 ketemu dengan crimping yang 25. Kita ambil patokan setengah dari ukuran crimpingnya. Yang jelas patokannya adalah isi dari tembaga kabel ini ya. Jangan sampai salah teman-teman. Nah, kita akan langsung uji coba di alatnya. Nanti kita bisa lihat untuk hasilnya seperti apa. Kita akan uji coba. Nah, kita masukkan ini seperti ini. Posisikan angka ketemu angka. Pasang stoppernya. Jangan lupa untuk toolnya diputar ke posisi on ya, posisi on untuk mengunci supaya tool ini bisa berfungsi. Kita posisikan seperti ini, teman-teman harap perhatikan. Nah, ini posisikan seperti ini. Kemudian kabel kuningan kita masukkan ke sekunnya ya, kan seperti ini. Nah, setelah masuk full, baru kita akan crimping untuk sekun dan kabel ini. Posisikan lurus supaya hasil dari crimpingan ini sesuai. Tekan terus. Ketika sudah mulai keras, tekan sampai dengan 3 kali. Kemudian kita putar ke posisi off, maka akan merilis sendiri. Kita akan lihat untuk hasilnya. Nah, hasilnya seperti ini, bisa dilihat teman-teman. Kabel dan sekun terkunci secara bagus. Nah, ini untuk hasil sekunnya seperti ini. Jadi itu aja tipsnya, mohon diperhatikan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.